Mga kasimanwa, live kita iya makaron sa may Sitio Bangbang sa banwa kara it Balete. No, kung siin may sangka courier van eoman ngara, no, rong nahueog iya kara sa may mabanglid ngara nga porsyon it karsada, no. Iya karon sa may Sitio Bangbang, mga kasimanwa. So, natabo roraya kara nga aksidente, mga alas 2, no, kaina it aga-aga, mga kasimanwa. Kung siin ngani naga-deliver it mga parcel dong raya kara nga courier van ngara, mga kasimanwa. Pero pag-abot ikara sa area, hay nagpreno mat-ana rong raya kara nga driver, no, it saeakyan. Pero pag-abot ana iya kara sa may paubos, paliko nga portion it karsada, hay dumiretso ana rong raya karon, no, nga saeakyan iya kara sa gilid it karsada, mga kasimanwa. Kung aton kara nga masayuran, no, pila eon man ka mga saeakyan rong nagkaeanghueog iya kara sa area, mga kasimanwa. Ag mayad nga mga bukon matatninahan rong raya karon, no, nga driver it behikulo. Aton imaw nga interviewon, mga kasimanwa. Aton nga interviewon raya kara nga driver. Tapos ka. Sir, magandang umaga po. Tagalog, sir, no? Okay. Ilang taon nga po kayo, sir? 30 years old, miss. 30, okay. Si sir, raya ro nga driver, no, it saeakyan nga mayad eamang, no, nga wa mat-a imaw naninahan sa raya kara nga aksidente, mga kasimanwa. Sir, saan po kayo galing kanina bago po mangyari ang aksidente? Sa ano, miss, sa Lapayon, sa Leganes, sa Iloilo. Iloilo. Oh, papunta ako sana ng ano, ng Banga, yung first drop ko. Tapos nag-ano ko kay akala ko na ano ko, sir, miss, na lagpas. Oh, nalagpas ako. Nagbalik lang ko din, nagbalik ko. Pagbalik ko, amo na natabo sa akin. Pagkadating mo dito, sir, ano po nung iyong nangyari? Pag-abot ko di sa may gakurbada di, nag-apply ko brake. Pag-apply ko brake, sige lang gihapon daeagad sa salakyan, tapos hindi ko na matorse ang manubela. Okay. So, nawalan po kayo ng kontrol? Ay, o hindi naman nawalan ng kontrol. Naga-ano lang siya, do ang manubela bala, do nag-lock nga, hindi mo na siya maano, hindi mo na siya makabig sa wala. Tapos rekta, gapreno ko, rekta-rekta lang siya gihapon. Dire-diretso ta gid, sir, do ano, sir, mga anong oras po nangyari ang Mga 1 AM. Mga 1 AM. So, sa sasakyan na, ano pong klaseng sasakyan yung dala natin, sir? Cruise van nga Elf, miss. Ano yung laman, sir? Parcel, no? So, Elf nga closed van, tapos, wing van. Tapos may laman na mga parcel. Oo. Bali, i-deliver sana sa Banga, pero sa Malay. Oo. Tapos akala nyo lagpas na kayo ng Banga, kaya bumalik kayo. So, pagdating dito sa area, medyo nag-lock yung manibela at dumiretso. Paano kayo, sir, nakalabas sa sasakyan, sir? Pag ano, pag amat-amat ya laglag. Oo. Ginkuha ko din akon nga ulunan, gin-cover ko sa akon nga ulo mo. Kay naghapa ko din sa ano, sa plungkuan sang salakyan. Okay. Pagkita ko nga do mga ano na sa, madagdag na dito sa may sapa. Oo. Amo to ginkuha ko ang ulunan ko, naghapa lang ko din sa ano, sa plungkuan. So yung sa may pinaka, ano, para sa passenger seat. Oo, para cover ko lang doon ang ulunan sa ulo. So ikaw lang, sir, mag-isa yung sakay ng sasakyan? Oo. Okay. Mga 1 AM, no, nangyari. So, wala naman po kayong sugat, sir? Sa siko lang, ano lang. So, nagresponde naman na po yung ano. So, ano po yung ano natin ngayon, sir? Nag-message na po ba kayo sa ano ninyo? Oh, okay. Ano yung next na gagawin, sir? May hingi na lang kayo ng tulong para iakyat yung sasakyan? Depende sa may-ari ng sasakyan. Okay. So, paano yung mga parcel niyan, sir? Ano siguro karon? Oo. Hintayin na lang yung mga kasama niyo pa, sir. Oh, yes. Yung respond. Okay. Tumba man gani, oh. Uy, shit. Okay, mga kasimanwa, may sangka motorista man rong, oh, may sangka motorista man, mga kasimanwa, rong natumba man makaron eang gid ra nga agahon, no, sa katanlog nung karsadahon ngara, mga kasimanwa. Sa aton kara nga mga motorista, ha, nga nagaagi, no, iya kara sa aton kara nga banwa it Balete, sa may partikular, iya kara sa may Sitio Bangbang, hay magdahan gid ana, mga kasimanwa, kay hara bag-o eang gid, no, may sangka motorista eomat rong natumba sa raya kara nga ana kara nga Honda Click ngara nga motorsiklo, mga kasimanwa, kay kita naton may raya kara nga tubi ngara nga nagaagos, no, iya kara sa karsada, ag madanlog rong karsada, may sambato man nga nagbulig, no, nga patindugon rong raya kara nga motorista ag nadanlog man ngani imaw ra, no, mga kasimanwa. So, mayad eamang nga may mga residente man iya kara sa lugar, no, nga ginkabuligan mat imaw ra nga ipatindog. So, sa uman ha, sa aton kara nga mga motorista nga nagaagi, no, iya kara sa may Sitio Bangbang, mga kasimanwa, partikular sa raya karon nga pakurbada nga porsyon, hay magdahan gid kita kay grabe it danlog rong karsada. Hara eang, no, bag-o eang gid ngara may natumba euman, no, nga raya karon nga motorista dikara, mga kasimanwa. So far, wa mat imaw it nina sa ana kara nga kaeawasan, no, rong raya karon nga driver. Basa eang gid ana kara nga eambong hara ra ana kara nga motor. Oh, matapos ngani rang raya kara nga So, man nahara, mga kasimanwa, rong delivery truck. Sangka Elf ra imaw nga wing van, no? Suno sa driver nga sangka 30 anyos, mga kasimanwa. Ana kara nga sugid, hay halin ta ra imaw, no, sa Iloilo, rong raya kara nga driver ngara it saeakyan, ag mauna ngani kunta imaw it drop it ana kara nga mga parcel, no, nga karga it raya karon nga saeakyan, iya kara sa banwa it Banga. Galing nga ana kara nga pagkaeaom nga naglagpas eot-a imaw sa banwa kara it Banga, ngani bumalik ta imaw iya kara sa lugar. Ag pag-abot dikara gid sa may pakurbada nga porsyon it karsada, hay nag-lock ro ana kara nga, ano, no, ana kara nga preno, mga kasimanwa, kung siin ngani nagdire-diretso ta gid imaw it agto iya kara sa may gilid karsada. So, hambae nana, kaya ngani wa imaw it raya karon nga angkon mat ang lastro sa ana kara nga kaeawasan, hay ginbuoe nana ro nga mahaea, no, sa may ina kara sa may ana nga saeakyan, gin-cover nana, mga kasimanwa, sa ana kara nga ueo, no, ag nagkuob imaw, ina kara sa ubos it raya karon nga sa prente ngara it saeakyan, ngani pagkaamat-amat, no, nga nagahueog eot-a raya kara nga saeakyan, hay safe mat-a ra imaw, mga kasimanwa, kay gin-cover nana ro rato kara nga mahaea sa ana kara nga ugo, mga kasimanwa. Ag umagi man ta ra imaw sa partahan ko ana kara nga saeakyan ngara, mga kasimanwa. So, nagresponde man, no, kaina't aga-aga ro aton kara nga mga katapo it Balete PNP, no, iya kara sa area, para ngani nga imbestigaran eon raya kara kon nga aksidente uman nga nag-euntad iya kara sa area. So, suno man sa raya kara nga driver, hay hueaton lang nana ro ana kara nga mga kaibahan, no, nga iga-pick up ro nga mga parcel nga karga it raya karon nga behikulo, ag iga-deliver man ta ron sa lugar nga ginadeliveran it raya karon nga mga parcel ngara, mga kasimanwa. So, kaina abi kara nga aga-aga, hay mauean gid anay iya kara sa area, gumadanlog rong kalsada, kaina eang man ngani ngara, no, mga kasimanwa. Hay may nadanlog uman ta iya nga motorista iya kara sa area. Nakita gid naton nga dumanlog gid rato nga motorista dikara, mahinay man lang man ngani ro ana kara nga padaeagan, hay nadanlog anay imaw. Mayad ngani may mga residente man ta iya sa lugar nga ginkabuligan. Ag idto man, no, kaina sa unahan, before kita mag-abot iya, mga kasimanwa, sa area, may nakita man kita nga mga signage, no? Wa man nagakueang eon it mga signage iya kara sa area, mga kasimanwa. Kat raya karon ngani nga sunod-sunod eon nga mga aksidente nga natabo iya kara sa lugar. May nakabutang eon man dikato nga mag-slow down ngani kita, kay madanlog rong area iya, mga kasimanwa. Madanlog, no, rong aton kara nga karsadahon gid, mga kasimanwa, gaabo pa man nga mga nagaagi nga mga saeakyan makaron nga oras. So, magdoble gid kita it dahan, no, mga kasimanwa. Sa raya kara nga paliko pa nga porsyon it raya karon nga karsada. Baskog pa man rong tubi, medyo may mini falls ta dikara ra, mga kasimanwa, no. Ginadaluyan gid anay tubi, medyo suba or kanal. Suba ta ingan dikara sa gilid ngara, mga kasimanwa. Ag dikara gid ngani mismo raya nga pwesto gid nagakahueog or diretso rong mga saeakyan nga naaaksidente iya kara sa area. So, ro mayad man lang man kara, mga kasimanwa, hay wa man gid naninahan rong driver ko raya karon, no, nga van ngara, mga kasimanwa. So, ruyon, no? Hara ngani ro aton kara nga panyempo iya makaron, no, maueanon gid ana, mga kasimanwa, nagaamat-amat eon man ta it buhos rong raya karon nga uean, no? Ag sa uman, magdahan lang gid kita tanan, mga kasimanwa, sa pagmaneho ko aton kara nga mga behikulo para maiwasan naton rong raya karon, no, nga aksidente. So, raya anay ron do aton kara nga maihatod nga report maghali iya kara sa aton nga area of responsibility. Kaibahan si kasimanwa nga Vanessa. Oy, hato pa gid. Oh, hara pa gid, pangatlo ta ana raya. Hato pa gid, oh. Iya man ta agi ra, Kas Joven, pag-abot naton kara sa lugar, hay iya man ta agi. Pero may mga ano man ta ani, may mga signage man ngani kara, Kas Joven, no, nga magdahan ngani kay kon raya kara nga area hay accident prone gid, ay, kon kita ngani karon mag-usisa or aton kara nga obserbaran kara do karsada, Kas Joven, masyado nga madanlog gid ra para sa mga motorista man naton karon nga mga kasimanwa nga Yes, Kas Joefel. Daya kara ro bag-o nga natabo man karon nga aksidente makaron. Duyon ngani kas Joefel, nagailig ngani karon do tubig dikara sa karsadahon, ngani sambilog ra sa nagatuga man it aksidente ag madanlog karon nga karsada sa lugar, kas Joefel. Yes, kas Joefel, duyon ngani karon man do ginapahanumdom naton karon sa mga motorista naton, magdahan gid kon kamo hay nagabaybay man sa aton karang karsadahon, kas Joefel. So, duyon, no, mga kasimanwa, bag-o Okay. Thank you, Jeff. Thank you, thank you. So, dato, no, mga kasimanwa, nagpahayag man dong samato kara ka motorista nga nadanlog ngani bag-o eang iya kara sa may area, no, mga kasimanwa. So, sa uman, no, magdudahan eang gid kita kay grabe gid ana it danlog iya kara sa area, mga kasimanwa. So, raya anay ro aton kara nga maihatod nga report, magaling iya kara sa aton nga area of responsibility with kasimanwang Vanessa Paderes ag kasimanwa nga Jerome Lastimosa it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.